Lari jauah dah. Baa, Mami? Itu rancak tu, ya. Bunguih bilo? Sampai. Iyo, nangguangan. Kalau japuiknyo tu lai. Ini tanyo nak kasi aia. Anak itu cewek dah, iya. Ka bawah, dagun japo, di kaki. Yang jari lah. Bunyi rumah. Tapi jalan pulang. Kadang ado lagi kena Yusuf lah. Dikacau dia lupa. Minta taruhnya apa sih, nak? Kadang ah. Kadang ah, awak manonton ah, ini tak tenang lah, kan? Anak pendeknya. Oh, wow. Anak managih tu. Kayak cidang. Kan? Udah, mana dapek? Urang Malaysia, ya, joki. Bagian ndak batumbuah lah. Ai, so, ai, so. Ai, jalan. Dia limo tu, kok kecil. Iko. Iya, lagi ke dalam, lagi. Ada kau, Ari? Cucun, cucun. Cucun. Hey, yai. Oi. Mana pen? Mana pen? Mana pen? Mana pen? Mana pen? Tadi kau pen masuk ni. Yo. Atu ka bawah baliak. Ali. Ini apa nak bilang ni? Malam kirim kau, eh. Dah. Lun. Ini mata. Sudah lah. Tolong akang, nak. Oh, tenang, yang pakai baju kayak